Ngiyababingelela abesilo sakithi kwaDukuza, ngiyababingelela abenkomo yakha lemthonjaneni, izwe zonke zayizwa ukulila. Ngiyababingelela abakaKlebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza, kwathi kweyikaphungashe wanyamalala. Lona ubingelelayo ngumntungwa ukholo ngwakwaKhumalo, kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube. Ngethemba bonke abenkosi basaphila, cha thina saphila emantungweni. Nina besilo ake sibheke-ke isithakazelo-ke uDonda, isithakazelo-ke uDonda. Nina beqhawe siyazi-ke nina bembube namandla ukuthi-ke izithakazelo zethu lezi-ke siyithakazela ngazo namuhla kwabe-ke kungamagama-ke okhokho-ke endulo, iningi lazo kwabe-ke kungamagama-ke okhokho endulo. Kanti-ke ezinye zazo nokho-ke zakheka-ke ngey'gameko-ke ezenzeka-ke endulo. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu-ke uDonda-ke kwabe-ke kuyigama-ke elalejwayeleke kakhulu-ke endulo. Nina beqhawe, wayekhona uDonda kwaKhumalo, wayekhona uDonda kwaXulu, wayekhona uDonda kwaMbokazi, wayekhona eManzimeleni, wayekhona kwaSishange, wayekhona kwaLithuli, wayekhona uDonda kwaNqayi. Nina beqhawe, zonke-ke lezo yibongo-ke ngiyibalile-ke ziyamfaka-ke uDonda-ke ey'thakazelweni zazo. Nina beqhawe, uDonda-ke wakwaKhumalo umuzi wakhe kwakusezizibeni. Nina beqhawe, yingakho-ke kuthiwa-ke abakwaKhumalo-ke bangoDonda weziziba. Nina beqhawe, uDonda-ke wakwaXulu umuzi wakhe kwabe-ke kusenkweleni. Kuyileso sizathu-ke abakwaXulu kuthiwa-ke bangoDonda wasenkweleni. Nina bezulu eliphezulu, uDonda wakwaKhumalo ubaba wakhe kwabe-ke kunguGasa, kanti-ke abafowabo kwabe-ke kuyinkosi-ke uMagugu kanye-ke noSiwela. Nina beqhawe, bonke-ke kwabe kungamadodana-ke kaGasa. Nina bezulu eliphezulu-ke, uDonda-ke wakwaXulu-ke ubaba wakhe kwabe-ke kuwuphuhla phansi kaNtonga kaMakhathini. Nina bezulu eliphezulu, kanti uDonda-ke wakwaXulu wazala-ke uGxabashe. Nina bezulu eliphezulu, uDonda wakwaMbokazi, nina beqhawe-ke ubaba wakhe kwabe-ke kuwuShiya wakhona-ke kwaMbokazi, kanti yena-ke uDonda kwakwambokazi wazala-ke uNzimase, wazala-ke intombi-ke uMabhamba. Nina beqhawe, uMabhamba-ke uyena-ke unina-ke wenkosi-ke yabathethwa, inkosi-ke uDingiswayo. Nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, kanti umfowabo futhi-ke kaMabhamba kwabe-ke kuwuMbangambi. Nina beqhawe, uyavela-ke uMbangambi-ke ey'bongweni-ke zenkosi-ke yabathethwa, isilo-ke sabathethwa, isilo-ke uDingiswayo uma kuthiwa-ke uSongobese wamakhanda. Inkomo yanganene iyothengana nayiphi na inenekazi, iyothengana noMbangambi ovuma emashobeni. Kusuke kushiwo-ke uMbangambi-ke umfowabo-ke kaMabhamba wayewumalume-ke wesilo-ke sabathethwa-ke uMbangambi. Liyavela-ke igama lakhe-ke ey'bongweni-ke zesilo-ke sabathethwa, isilo-ke uDingiswayo. Nina beqhawe, ake ngime-ke lapho, ngokuzayo-ke ngizobuye-ke ngithinte-ke futhi-ke elinye igama noma-ke ngithi esinye-ke isithakazelo. Mabaphile-ke abenkosi, baphile abakaqambulankomo bayilahlekile, zova umdlebe kwaSoshangana.